Luis pisa el embrague para cambiar de marcha. Louise presses the clutch to change gear. Louise presses the clutch to change gear. Marta revisa el nivel de aceite del motor. Marta checks the engine oil level. Marta checks the engine oil level. El mecánico ajusta la caja de cambios. The mechanic adjusts the gearbox. The mechanic adjusts the gearbox. Juan infla las ruedas del coche. Juan inflates the car tires. Juan inflates the car tires. Compramos pastillas de freno nuevas. We buy new brake pads. We buy new brake pads. Pedro enciende las luces antiniebla. Pedro switches on the fog lights. Pedro switches on the fog lights. Marta cambia la batería del coche. Marta changes the car battery. Marta changes the car battery. Luis limpia el parabrisas delantero. Louise cleans the front windscreen. Louise cleans the front windscreen. El taller revisa la suspensión trasera. The garage checks the rear suspension. The garage checks the rear suspension. Juan abre el capó para mirar el motor. Juan opens the bonnet to check the engine. Juan opens the bonnet to check the engine. Marta gira el volante a la izquierda. Marta turns the steering wheel to the left. Marta turns the steering wheel to the left. Luis usa el freno de mano en la cuesta. Luis uses the handbrake on the slope. Luis uses the handbrake on the slope. El mecánico sustituye el filtro de aire. The mechanic replaces the air filter. The mechanic replaces the air filter. Pedro cambia las bujías viejas. Pedro changes the old spark plugs. Pedro changes the old spark plugs. Marta ajusta los retrovisores laterales. Marta adjusts the side mirrors. Marta adjusts the side mirrors. Juan revisa la presión de los neumáticos. Juan checks the tire pressure. Juan checks the tire pressure. Luis pone gasolina en la gasolinera. Luis fills up with petrol at the petrol station. Luis fills up with petrol at the petrol station. El conductor cambia a quinta marcha. The driver shifts into fifth gear. The driver shifts into fifth gear. Marta conecta el cinturón de seguridad. Marta fastens the seatbelt. Marta fastens the seatbelt.
Juan abre el maletero para guardar las maletas. Juan opens the boot to store the suitcases. Juan opens the boot to store the suitcases. Luis pisa el acelerador suavemente. Luis presses the accelerator gently. Luis presses the accelerator gently. El mecánico repara el radiador roto. The mechanic repairs the broken radiator. The mechanic repairs the broken radiator. Pedro sustituye el limpiaparabrisas trasero. Pedro replaces the rear wiper. Pedro replaces the rear wiper. Marta revisa el indicador de combustible. Marta checks the fuel gauge. Marta checks the fuel gauge. Juan arranca el motor en frío. Juan starts the engine cold. Juan starts the engine cold. Luis cambia el aceite y el filtro. Luis changes the oil and filter. Luis changes the oil and filter. El conductor enciende los intermitentes. The driver turns on the indicators. The driver turns on the indicators. Marta aprieta el freno con fuerza. Marta presses the brake hard. Marta presses the brake hard. Juan revisa el sistema de escape. Juan checks the exhaust system. Juan checks the exhaust system. Luis cambia la rueda de repuesto. Luis changes the spare wheel. Luis changes the spare wheel. Pedro controla la temperatura del motor. Pedro monitors the engine temperature. Pedro monitors the engine temperature. Marta usa la palanca de cambios. Marta uses the gear lever. Marta uses the gear lever. Juan sube la ventanilla del coche. Juan rolls up the car window. Juan rolls up the car window. Luis enciende el aire acondicionado. Luis switches on the air conditioning. Luis switches on the air conditioning. El mecánico engrasa las bisagras de la puerta. The mechanic oils the door hinges. The mechanic oils the door hinges. Pedro sustituye el filtro de combustible. Pedro replaces the fuel filter. Pedro replaces the fuel filter. Marta limpia las luces traseras. Marta cleans the rear lights. Marta cleans the rear lights. Juan revisa el velocímetro del coche. Juan checks the car's speedometer. Juan checks the car's speedometer.
Luis usa el freno de pie en el tráfico. Louise uses the foot brake in traffic. Louise uses the foot brake in traffic. El conductor toca el claxon. The driver honks the horn. The driver honks the horn. Marta revisa el líquido de frenos. Marta checks the brake fluid. Marta checks the brake fluid. Juan ajusta el asiento del conductor. Juan adjusts the driver's seat. Juan adjusts the driver's seat. Luis pone las luces largas en la carretera. Louise turns on the high beams on the road. Louise turns on the high beams on the road. El mecánico sustituye el embrague. The mechanic replaces the clutch. The mechanic replaces the clutch. Pedro revisa el motor diésel. Pedro checks the diesel engine. Pedro checks the diesel engine. Marta limpia el salpicadero. Marta cleans the dashboard. Marta cleans the dashboard. Juan sube la palanca del freno de mano. Juan pulls up the handbrake lever. Juan pulls up the handbrake lever. Luis revisa el alternador. Luis checks the alternator. Luis checks the alternator. El conductor cambia a marcha atrás. The driver shifts into reverse gear. The driver shifts into reverse gear. Marta cierra el capó del coche. Marta closes the car bonnet. Marta closes the car bonnet. Juan revisa los amortiguadores delanteros. Juan checks the front shock absorbers. Juan checks the front shock absorbers. Luis abre el depósito de combustible. Luis opens the fuel tank. Luis opens the fuel tank. El mecánico limpia el carburador. The mechanic cleans the carburetor. The mechanic cleans the carburetor. Pedro revisa la correa de distribución. Pedro checks the timing belt. Pedro checks the timing belt. Marta ajusta el espejo retrovisor interior. Marta adjusts the rear view mirror. Marta adjusts the rear view mirror. Juan pisa el pedal de embrague. Juan presses the clutch pedal. Juan presses the clutch pedal. Luis revisa la junta de culata. Luis checks the head gasket. Luis checks the head gasket.
El conductor apaga el motor. The driver turns off the engine. The driver turns off the engine. Marta usa el parasol para bloquear el sol. Marta uses the sun visor to block the sun. Marta uses the sun visor to block the sun. Juan revisa el depósito del limpiaparabrisas. Juan checks the windscreen washer tank. Juan checks the windscreen washer tank. Luis enciende las luces de cruce. Luis switches on the dipped headlights. Luis switches on the dipped headlights. El mecánico cambia el motor de arranque. The mechanic changes the starter motor. The mechanic changes the starter motor. Pedro revisa el freno de tambor. Pedro checks the drum brake. Pedro checks the drum brake. Marta cierra la puerta del coche. Marta closes the car door. Marta closes the car door. Juan revisa la batería con un voltímetro. Juan checks the battery with a voltmeter. Juan checks the battery with a voltmeter. Luis abre el maletero eléctrico. Luis opens the electric boot. Luis opens the electric boot. El conductor ajusta el control de crucero. The driver adjusts the cruise control. The driver adjusts the cruise control. Marta revisa el sensor de aparcamiento. Marta checks the parking sensor. Marta checks the parking sensor. Juan limpia las llantas del coche. Juan cleans the car rims. Juan cleans the car rims. Luis cambia el filtro del habitáculo. Luis changes the cabin filter. Luis changes the cabin filter. El mecánico revisa el turbo. The mechanic checks the turbocharger. The mechanic checks the turbocharger. Pedro prueba la dirección asistida. Pedro tests the power steering. Pedro tests the power steering. Marta ajusta la presión de los neumáticos. Marta adjusts the tire pressure. Marta adjusts the tire pressure. Juan revisa el sistema ABS. Juan checks the ABS system. Juan checks the ABS system. Luis sube el freno de mano eléctrico. Luis engages the electronic handbrake. Luis engages the electronic handbrake. El conductor desconecta el control de tracción. The driver turns off the traction control.
The driver turns off the traction control. Marta revisa el faro delantero. Marta checks the front headlight. Marta checks the front headlight. Juan aprieta las tuercas de la rueda. Juan tightens the wheel nuts. Juan tightens the wheel nuts. Luis revisa el depósito de refrigerante. Luis checks the coolant tank. Luis checks the coolant tank. El mecánico limpia la válvula EGR. The mechanic cleans the EGR valve. The mechanic cleans the EGR valve. Pedro revisa la caja de fusibles. Pedro checks the fuse box. Pedro checks the fuse box. Marta cambia una bombilla del coche. Marta changes a car light bulb. Marta changes a car light bulb. Juan revisa el testigo del aceite. Juan checks the oil warning light. Juan checks the oil warning light. Luis sustituye los discos de freno. Luis replaces the brake discs. Luis replaces the brake discs. El conductor pisa el pedal del acelerador. The driver presses the accelerator pedal. The driver presses the accelerator pedal. Marta revisa el cuadro de instrumentos. Marta checks the dashboard. Marta checks the dashboard. Juan abre la guantera para guardar papeles. Juan opens the glove compartment to store papers. Juan opens the glove compartment to store papers. Luis cambia el filtro de aceite. Luis changes the oil filter. Luis changes the oil filter. El mecánico ajusta la presión del turbo. The mechanic adjusts the turbo pressure. The mechanic adjusts the turbo pressure. Pedro revisa la bocina del coche. Pedro checks the car horn. Pedro checks the car horn. Marta limpia el cristal trasero. Marta cleans the rear window. Marta cleans the rear window. Juan revisa el tacómetro. Juan checks the tachometer. Juan checks the tachometer. Luis conecta el cargador del coche eléctrico. Luis plugs in the electric car charger. Luis plugs in the electric car charger. El conductor abre la puerta del copiloto. The driver opens the passenger door. The driver opens the passenger door. Marta revisa la luz de freno.
Marta checks the brake light. Marta checks the brake light. Reviso el sistema de dirección hidráulica. I check the hydraulic steering system. I check the hydraulic steering system. Ella limpia el sensor de lluvia. She cleans the rain sensor. She cleans the rain sensor. El mecánico calibra el alineado de las ruedas. The mechanic calibrates the wheel alignment. The mechanic calibrates the wheel alignment. Pedro ajusta el pedal del freno. Pedro adjusts the brake pedal. Pedro adjusts the brake pedal. Luis instala un portaesquís en el techo. Luis installs a ski rack on the roof. Luis installs a ski rack on the roof.